gila pada zaman dahulu. Pada suatu hari yang cerah, di dalam sebuah hutan, terdapat kehidupan yang damai dan rukun. Tetapi pada suatu hari, ada seekor hewan yang terkenal sangat licik. Siapa lagi kalau bukan si kancil. Dan seekor siput yang pintar tapi mudah tersinggung. Untuk cerita lebih lanjut, yuk simak dongeng yang berjudul Kancil dan Siput. Suatu hari, angin berhembus semilir, membuat penghuni hutan mengantuk. Begitu juga dengan si kancil. Untuk mengusir rasa kantuknya, si kancil berjalan-jalan di hutan sambil membusungkan dadanya. Sambil berjalan, si kancil berkata, "Siapa yang tak kenal kancil? Si pintar, si cerdik, si pemberani. Setiap masalah pasti selesai olehku." Ketika sampai di sungai, si kancil segera minum untuk menghilangkan rasa hausnya. Air yang begitu jernih membuat si kancil dapat berkaca. Si kancil berkata-kata sendirian. "Buaya, gajah, harimau, semuanya binatang bodoh. Jika berhadapan denganku, mereka dapat aku perdaya." Si kancil tidak tahu kalau ia dari tadi sedang diperhatikan oleh seekor siput yang sedang duduk di bongkahan batu yang besar. Si siput berkata, "Hei kancil, kau asik sekali berbicara sendirian. Ada apa? Kamu sedang bergembira?" Kancil mencari-cari sumber suara itu. Akhirnya, si kancil menemukan letak si siput. "Rupanya sudah lama kau memperhatikanku ya, siput yang kecil dan imut-imut." Bukan, kamu memang kecil, tapi tidak imut-imut, melainkan jelek bagai kotoran ayam, ujar si kancil. Siput terkejut mendengar ucapan si kancil yang telah menghina dan membuatnya jengkel. Lalu siput berkata, "Hai kancil, kamu memang cerdik dan pemberani. Karena itu, aku menantangmu lomba adu cepat." Akhirnya, mereka setuju perlombaan dilakukan minggu depan. Setelah kancil pergi, siput mengumpulkan dan memanggil teman-temannya. Si siput meminta tolong teman-temannya agar waktu perlombaan nanti semua harus berada di jalur lomba. Siput berkata, "Jangan lupa, kalian bersembunyi di balik bongkahan batu, dan salah satu harus segera muncul jika si kancil memanggil. Dengan begitu, kita selalu berada di depan kancil," kata siput. Hari yang dinanti telah tiba. Si kancil datang dengan sombongnya. Merasa ia pasti akan sangat mudah memenangkan perlombaan ini. Siput mempersilahkan kancil untuk berlari duluan dan memanggilnya untuk memastikan sudah sampai mana ia berlari. Perlombaan dimulai. Kancil berjalan dengan sangat santai, sedangkan siput segera menyelam ke dalam air. Setelah beberapa langkah, kancil memanggil siput. Tiba-tiba, siput muncul di depan kancil sambil berseru, "Hai kancil, aku sudah sampai sini." Si kancil terheran-heran. Segera ia mempercepat langkahnya. Kemudian, ia memanggil siput lagi. Ternyata, siput juga sudah ada di depannya. Akhirnya, si kancil berlari, tetapi ia panggil siput. Ia selalu muncul di depan kancil. Keringatnya bercucuran, kakinya terasa lemas dan nafasnya tersengal-sengal. Ketika hampir finish, ia memanggil siput, tetapi tidak ada jawaban. Si kancil berpikir siput sudah tertinggal jauh, dan ia akan menjadi pemenang perlombaan ini. Si kancil berhenti berlari. Ia berjalan santai sambil beristirahat. Dengan senyum sinis, kancil berkata, "Kancil memang tiada duanya." Si kancil dikagetkan ketika ia mendengar suara siput yang sudah duduk di atas batu besar. "Oh, kasihan sekali kau kancil. Kelihatannya sangat lelah. Capek ya berlari," ejek si siput. "Tidak mungkin. Bagaimana kamu bisa lebih dulu sampai? Padahal aku berlari sangat kencang," seru si kancil. "Sudahlah, akui saja kekalahanmu," ujar si siput. Si kancil masih heran dan tak percaya kalau ia dikalahkan oleh binatang yang lebih kecil darinya.
Si kancil menundukkan kepala dan mengakui kekalahannya. Sudahlah, tidak usah bersedih. Aku tidak minta hadiah kok. Aku hanya ingin kamu ingat satu hal. Janganlah sombong dengan kepandaian dan kecerdikanmu. Semua binatang mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Jadi, jangan suka menghina dan menyepelekan mereka, ujar si siput. Siput segera menyelam ke dalam sungai. Tinggallah si kancil dengan rasa menyesal dan malu.